Bismillahirrahmanirrahim. Wala yuftiru bi raiqin tahirin sarfin ay khalisin ibtala'ahu min ma'danihi wa huwa jami'ul fami walau ba'da jam'ihi 'alal asah wa in kana binahwi mastaka. Bismillahirrahmanirrahim. Dan hana bateue ianya puasa dengan sebab ie babah nyang suci lagi nyang bersih. Ay khalisin, artinya yang bersih, ibtala'ahu min ma'danih, yang menelan ianya seseorang akan dianya ie babah daripada ma'dan, daripada ma'dan, daripada gudangnya ie babah. Wa huwa, dan bermula dianya ma'dan itu jami'ul fami. Jami'ul fami, sekalian babah. Walau ba'da jam'ihi 'alal asah, sekalipun ada ianya telan itu sesudah himpunnya ie babah, dasar di ateueh pendapat nyang kuat. Ie babah nyang mantong dalam babah, apabila suci lagi nyang bersih, nyan han jeuet keu bateue puasa geutanyoe deungon sabab ta'uet. Ta'uet ie babah nyang suci, nyang bersih, tidak membatalkan puasa, sekalipun ta'uet nyan lheueh tapeusapat. Dasar di ateueh pendapat asah atau pendapat nyang kuat. Lheueh tapeusapat lam babah teuh, baru ta'uet. Wa in kana binahwi mastaka. Sekalipun ada ianya ie babah nyan itu dengan seumpama, walaupun ada ianya himpun itu dengan seumpama mastaka. Mastaka nyan peue kheun si jinéh bak kayèe. Jadi na peue kheun, na beunda dalam babah geutanyoe. Ya. Ie babah geutanyoe meusapat, ya, dalam beunda nyan. Tapi ie babah hana meujampu deungon beunda teuseubut. Ya, beutôi lagèe, ya, nyoe peue peugah kheun, cabeueng kayèe. Ya, cabeueng kayèe, ya, mastaka. Ya, mastaka nyang peue kheun bahasa Yunani nyang ka diarabkan, ka dijadikan kepada bahasa Arab. Jadi, nyan kayèe nyan tamamoh-mamoh. Ya, tamamoh-mamoh, tamamoh-mamoh lé geutanyoe, hana rasa sapeue bak kayèe nyan. Ya, sehingga ie babah geutanyoe meusapat. Watèe meusapat ie babah, ta'uet treuk. Nyan na bateue puasa? Hana bateue. Ya, jadi uet ie babah nyang suci, nyang bersih, nyang mantong dalam babah geutanyoe, nyan sekalipun tapeusapat ilèe, teutap hana bateue puasa. Atau lagèe geutanyoe meuseu tabaca peue kheun tamamoh-mamoh karèt. Karèt meuikat. Ya, teumamöh-mamöh karét nyan ka iteubiet babah teuh. Bak babah, bak karét nyan ka hana rasa sapeue. Mamöh, mamöh, mamöh karét keudroe teuh. Ha, udoe iteubiet babah, teuh ka jai babah nyan taun teuh. Ya, hana bateue. Ya, babah nyang na suci nyan bateue. Ya, nyoe kait lhée boh. Ya, babah nyang suci, nyang beureuséh, nyang mantong dalam babah. Nyan seulama na lhée boh kait nyan, nyan adak beu taboh tima babah nyan hana bateue. Kiban? Han ti. Han. Asai beuna lhée boh kait nyan. Ya. Ya, ie babah dalam babah. Suci, beureuséh. Nyan adak beujai that tateukeudi babah, han bateue puasa. Nyang inoe geupeugah ukeue. Amma law ibtala'a raiqan ijtama'a bila fi'lin, fala yadurru qat'an. Adapun jikalau menelan ia seseorang akan air liur yang telah berhimpun ianya air liur, bila fi'lin, dengan tidak ada perbuatan, fala yadurru qat'an, maka tidak mudarat ianya menelan hal keadaan qata'. Amma law ibtala'a raiqan ijtama'a. Adapun jikalau menelan ia seseorang akan air liur ijtama'a, yang telah berhimpun ia. Taun ie babah nyang ka meusapat keudroe. Ijtima', ka meusapat keudroe. Bila fi'lin, dengan tidak ada perbuatan, hana roh buet geutanyoe. Fala yadurru qat'an, maka tidak mudarat ianya menelan hal keadaan qata'. Nyan qata' hana bateue puasa. Ya. Nyan jih bunoe kan dasar di ateueh peundapat nyang asah, walaupun ie babah nyan lheueh tapeusapat barô taun. Ya. Ie babah nyang suci, nyang beureuséh, nyang mantong dalam babah, lheueh tapeusapat barô taun. Nyan dasar di ateueh peundapat nyang kuat hana bateue. Meunyoe ie babah nyang ka meusapat keudroe hana tapeusapat, nyan mutlak hana bateue, hana khilaf. Qata' hana bateue. Makna qata' hana pendapat yang mengatakan bateue. Semuanya mengatakan la yadurru, hana masalah. Wa kharaja bi tahiril mutanajjisu, dan keluar dengan yang suci oleh yang mutanajis. Ie babah bunoe kait, peukait pertama nyang suci. Ya, iteubiet daripada kait suci, yaitu mutanajis. Ngon peue mutanajis? Binahwi dami lissatih, dengan seumpama darah gusinya seseorang. Fayuftiru bibtilaihi, maka batal ia puasa dengan menelannya air liur yang bernajis. Wa in safa, sekalipun bersih ianya air liur. Walam yabqa fihi asrun, dan tidak kekal di dalamnya air liur oleh bekasan, hal keadaan mutlak. Meunyoe ie babah nyan ka meunajih, bateue puasa taun. Uet ie babah nyang suci hana bateue puasa. Meunyoe meunajih, nyan muphom inan bateue aju. Ngon peue meunajih babah? Hai ngon brang kapue. Salah satu jih deungon darah gusi. Walaupun ie babah nyan beureuséh. Peue makna beureuséh? Hana darah. Hana darah. Ya. Oleh nyan hana bekas dan hana kekal bekasan dari seumpama darah. Ya. Teukalon ie babah putéh. Tapi ié babah nyan ka peue kheun, ka meunajih deungon darah usie. Nampak ié babah putéh, hana meuneung mirah. Ya, beukasan darah hana. Meunyoe taôt, ya, nyang ka meunajih nyan teutab bateue. Sekalipun tidak adalah di dalamnya air liur oleh bekasan hal keadaan mutlak. Makna mutlak pu ai aslan, la katsiran wala qalilan. Hadza huwal muradu minal itlaq. Ya, buai adalah. Sekalipun hana kekal di dalamnya ié babah oleh bekasan sama sekali. Ya. Jadi makna mutlakan aslan. Hana bekasan sama sekali ju. Putéh ié babah. Tapi ié babah nyan ka lheueh keunong najih. Ya, nyan bateue puasa. Pakon bateue? Peue alasan? Li'annahu lamma haruma ibtila'uhu litanajjusihi sara bimanzilati ainin ajnabiyatin. Karena sesungguhnya ié babah, manakala haramlah telannya air liur, karena bernajisnya air liur, niscaya jadi ianya air liur itu dengan perumpamaan ain yang ajnabi. Jadi, watée ié babah nyan ka meunajih, hareuem ôt. Ié babah nyang meunajih hareuem ôt. Watée ka geupeuhareuem ôt, nyan seolah-olah ié babah nyan ka saban lagée beunda. Ka saban lagée suatu benda yang tidak ada kaitannya dengan babah. Maka meunyoe taôt beunda, bateue puasa. Beunda nyang ajnabi, ya keu beunda nyang hana kaitan sapeue ngon geutanyoe kan. Ya. Meunyoe taôt, bateue puasa. Taôt ié babah nyang ka meunajih, bateue cit. Qala syaikhuna wa yadhharul afu amman ibtuliya bidami lisatih. Berkatalah syaikhuna, dan zahirlah maaf daripada orang-orang yang dibalakan akan dianya orang dengan darah gusinya seseorang. Ya. Neupeugah lé syaikhuna, meunurot lahé, neupeumeu'ah oleh syarak, oleh agama terhadap ureuëng nyang keunong bala deungon meudarah gusi. Ya, bala geuh nyan peue? Meudarah gusi. Kiban bala meudarah gusi, bihaitsu la yumkinuhul ihtirazu anhu, dengan sekira hana mungkin akan dianya siman oleh tuntut peulahra daripadanya darah gusi. Hana pat geupeujaga, hana pat geupeulahra droe, hana pat geuhindari, beubék meudarah gusi. Beubék roh meu-uet beukaih-beukaih darah gusi nyan hana cara. Nyang geukheun ureuëng ka keunong bala deungon darah gusi. Nyan ureuëng nyang ka keunong bala meunan, nyan neupeugah lé Syaikhuna seucara lahé nyan adalah neupeumeu'ah. Nyan ban. Jadi dalam qaulu qala syaikhuna, ai qiyasan ala maq'adatil mabsur. Karena geukias di ateueh maq'adah ureuëng nyang ambien. Ya, ureuëng ambien, ya, tamong nyan, ya, hana jeuet keu bateue puasa. Walau geupeutamong nyan ngon jaroe. Wa misluhu fi nihayah, dan bermula misalnya mabsur dalam itu, dalam nihayah. Dan bermula nasnya nihayah itu. Nyoe ibarat kitab nihayah. Walau ammat balwa syakhsin bidami lissatihi. Bihaitsu yajri daiman au ghaliban sumiha bima yasyuqqul ihtiraza anhu. Wa yakfi basquhu wa yu'fa an asrihi. Wala sabila ila taklifihi ghaslahu jami'a naharihi, idzil fardu annahu yajri daiman. Dan jikalau umumlah bala seseorang dengan darah gusinya, bidami lissatihi, dengan darah gusinya seseorang. Kiban surah dengan sekira-kira mengalir ia darah daiman hal keadaan selama-lama, sabe teubiet, sabe teubiet darah gusi. Nyang kaum bala ke. Au ghaliban, atau pada kebiasaan, le teubiet darah gusi ngon hana teubiet. Nyan sumiha bima yasyuqqul ihtiraza anhu, niscaya dimaafkan akannya seseorang dengan barang yang sukar ia seseorang akan memelihara daripadanya darah. Nyan geupeumeu'ah, ya, terhadap ureuëng nyan daripada darah yang sukar geupeulihara. Kon makna jih meunyoe ureuëng meudarah gusi nyan, ie babah, ie babah nyang na darah gusi nyan jeuet geuuet laju, kon. Nyang jeuet geurudah, geurudah. Nyang hana mungken geupeulihara, sukar bak geupeulihara, nyan geupeumeu'ah. Wa yakfi basquhu, dan memadalah ludahnya ie babah. Wa yu'fa an asrih, dan dimaafkan akannya seseorang daripada bekasannya ie babah. Ya, cara geuhindari geuh nyan, ya, apa kheun, darah geuh nyan, gusi geuh nyan meudarah sabe-sabe. Ie babah nyan geurudah. Bekas darah gusi nyang tinggai nyan peue kheun lam babah geuh nyan, nyan geupeumeu'ah. Wala sabila ila taklifi, dan tidak ada jalan kepada taklifnya seseorang, putra tataklif akan rahnya babah, jami'a naharih, pada sekalian uroenya seseorang. Hana mungkin, meunyoe hana geupeumeu'ah bekas darah nyan, nyan hana mungkin ureuëng nyan nyang payah geurah babah geuh nyan 12 jeuem. Sabe-sabe teubiet darah. Teungoh rah babah, teungoh uet babah, rah lé babah geuh nyan. Nyan ka teubiet darah lom, teungoh uet lé babah, rah lé lom. Nyang meuninggai bak rah-rah babah. Ya. Jadi hana mungkin taklif. Ya, lagée nyan, nyan kheun ka mudarat. Maka beukasan nyan, ya, jeuet uet. Jadi, peureulée ingat pu, kon geuuet laju ie babah nyang ka meudarah gusi nyan. Putra cit, beukasan jih nyang hana mungken geupeulihara jeuet geuuet. Ie babah nyan bunoe payah rudah lé phon. Ya, rudah, nyan beukasan nyang tinggai nyan dimaafkan. Meunoe lagi ureuëng bayeuen. Ureuëng bayeuen nyang geutulak nyan geupeu'ah. Cuma nyan cairan nyan nyang meukeumah bak luweue nyan kiban kadang sini berbentuk kreueh, kadang-kadang juga kiban, gantoe. Payah gantoe, nyan untuk seumayang. Nyan untuk seumayang nyan kira najih. Meunyoe meu-ie teutabé, nyan keuh gét tapeugah ureuëng nyan, teuka itamong watée seumayang. Ya, meusuci kan. Ya. Nyan payah pakai peue keu pimpeuh, pakai pimpeuh, seumayang ju. Ureuëng jém-jém ie, lagée nyan cit. Nyang geumeusuci nyan, teuka itamong watée. Ka geunak seumayang. Jak umon, teu ie, ara ie, nyan tui seumayang. Ataupun peureulèe pakai pimpeuh, ya, peureulèe balot, balot. Ya, tui seumayang, seumayang ju. Nyan atra nyang teujadi nyan lam masa nyan nyang geupeumeu'ah. Hai ureueng jém-jém ié nyan teuh, kana teuh nyang ban geureukuek ka jiteubiet lé bacut. Ya. Nyan lé tapeulaku nyang ka geupeumeu'ah. Iya, kalau nyan Nabi pakai plastik jadi merembes. Bèk thèe laén. Nyang teuh boh peue nyang teuh jih ti. Jih meunyo atra nyan bacut nyan atra nyang jiteubiet nyan keunong atra nyang bak badan nyan hana peumeu'ah, meunyo bak pakaian hana peumeu'ah. Bak pakaian nyan mudah tagantoe. Tapi meunyo untuk menghindar, ya, nyan bubèk teubiet sama sekali tu, ya, nyan hana mungkin berarti mudarat, peumeu'ah. Ka. Wa qala ba'duhum mata ibtalahul mubtala bih ma ilmihi bihi wa laisa lahu anhu buddun fasaumuhu sahihun. Dan berkatalah ba'duhum. Ya, peue neukheun lé ba'duhum? Kapan-kapan menelan akan dianya air liur oleh mubtala bih, oleh ureueng nyang keunong bala dengannya, ya, darah gusi bunoe. Ma'a ilmihi, beserta teupeue-Nya. Beserta teupeue-Nya ureuëng nyang keunong bala, bihi, dengannya darah gusi. Wa laisa lahu anhu buddun, dan tidak adalah baginya ureuëng nyang keunong bala daripadanya darah gusi itu yang terkaya. Fasaumuhu sahihun, maka bermula puasanya seseorang itu sahih. Ya, ureuëng nyang ka mubala deungon meudarah gusi, ya, geuteupeue bahwa gusi gobnyan meudarah. Ya, hana jalan untuk geupeusiblah. Ya, tidak adalah baginya seseorang daripadanya darah gusi itu, peue kheun, terkaya. Maknanya hana jalan. Hana jalan untuk geuhindari. Ya. Nyan puasa gobnyan sahih. Puasa gobnyan sah. Jadi, arti terkaya kan, walaupun darah nyan le. Nyan beukah bunoe. Ya. Nyang jeuet ludah, ludah. Ya. Nyang jeuet ludah, ludah. Nyang dimaafkan peue? Beukasan darah nyan. Ya, teuta-uek babah tateupeue nyoe na beukasan darah lé babah nyan. Ya, geupeumaáh na bateue peue kheun sah puasa? Sah. Karena hana jalan bunoe. Wa bisarfi al-mukhtalit bitahirin akhara. Ya, dan keluar dengan kait yang bersih oleh yang bercampur bitahirin akhara dengan benda suci yang lain. Kait yang kedua likot sarfin, makna jih khalisin. Ie babah yang suci, yang bersih. Keluar dengan kait bersih, yaitu al-mukhtalitu bitahirin akhara. Oleh air liur yang bercampur dengan benda yang suci yang lain. Fayuftiru manibtala'a raikan mutaghayyiran bihamrati nahwi tambulin. Maka dipeubateue oleh siman yang menelan ia man akan air liur, yang berubah ianya air liur dengan merah seumpama sirih. Wa in ta'assara izalatuha, sekalipun sukarlah menghilangkannya merah. Ya. Ie babah meujampu deungon beunda nyang suci. Ie babah ka meujampu ngon ranup. Ya. Taun ie babah nyan, bateue puasa. Beunda meujampu deungon beunda nyang suci. Nyan nyang meunajih nyang ka lheueh peugah meulikot. Nyan meujampu babah geutanyoe deungon beunda nyang suci. Lagée contoh, meujampu ie babah ngon mirah ranup. Ranup suci. Ya, meujampu ie babah geutanyoe ngon mirah nyan. Taun treuk ie babah nyang na mirah nyan, nyan bateue puasa. Sekalipun keudeh, puih that bak tapeugadôh mirah ranup lam babah geutanyoe. Sekalipun puih peugadôh mirah, ya, minar raiqi, daripada ie babah. Ya, nyan taun nyan bateue puasa. Jadi, ureuëng nyang uet ie babah nyang ka meujampu, ya, deungon beunda nyang laén, nyan sama deungon ka geupeubateue puasa, ya. Au bisabghi khaitin fatalahu bifamihi, atau berubah dengan celupan benang, yang menyimpul ia seseorang akan dianya benang di dengan babahnya seseorang. Atau meujampu babah geutanyoe deungon cét, cét nyang na bak beuneung nyang teumamoh-amoh lam babah teuh. Teumamoh-amoh, teumamoh-amoh, iba, pura. Nyan keuh. Meujampu cét beuneung nyang teumamoh lam babah, ya. Jadi bak teumamoh-amoh beuneung nyan iteubiet cét. Meujampu ie babah, taun ie babah, bateue. Wa bimin ma'danihi ma idza kharaja minal fami la ala lisanih walau ila zahiri syafah. Dan keluar dengan min ma'danih, dengan kait min ma'danihi, oleh barang apabila keluarnya barang daripada mulut. La ala lisanih, bukan di atas lidahnya seseorang. Walau adanya keluar itu kepada zahir bibir. Summa raddahu bilisanih. Kemudian mengembalikan ia seseorang akan ia air liur dengan lidahnya seseorang. Wabtala'ahu, dan menelan ia seseorang akan dianya air liur. Au balla khaitan, atau membasahi ia seseorang akan benang. Au siwakan, atau akan siwak. Ngon peue peubasah, biraiqihi, dengan air liurnya seseorang. Au bima'in, atau dengan air biasa. Faraddahu, maka mengembalikan ia seseorang akan ia air liur kepada mulutnya seseorang. Ya. Wa alaihi rutubatun, dan di atasnya, ya, benang bunoe atau siwak itu basah. Tanfasilu, yang berpisah ianya basah. Wabtala'aha, dan menelan ia seseorang akan dia basah. Fayuftiru, maka bateue ianya puasa. Ya, ie babah nyang hana bateue tamuet bunoe, yaitu ie babah nyang mantong lam gudang. Nyang teuh gudang ie babah, seukalian babah. Teuh seukalian babah. Ya, ôt makhraj ha u ateueh. Ya, batah jih, até tatôb babah. Até tatôb babah, bibi nyang teutôb nyan, nyan babah. Mulai dari bibir, Nyang teutôb sampai keudeh bak ateueh makhraj ha. Nyan berarti babah. Nyan kheun makdan nyan. Jadi, meunyoe tauet, ie babah nyang ka iteubiet dari babah. Tapi iteubiet dari babah nyan kon ateueh lidah. Walau iteubiet ho u lahé bibi. Nyang teuh lahé bibi, nyang deuh. Bibi nyoe nyang deuh. Dudoe nyang ie babah nyang ka iteubiet u luwa babah nyan, tatarek keulayi tauet treuk. Nyan beutôi. Meunyoe ie babah ka iteubiet u luwa babah, tapi ateueh lidah, nyan hana bubu. Sabab lidah bunoe ka itamong lam babah, gudang. Lidah itamong dalam gudang bunoe. Ie babah di ateueh lidah, talien lidah u luwa. Nyan ka iteubiet u luwa babah bak lahé. Tauet lom keulayi, nyan hana bubu. Sabab mantong lam babah. Nah. Meunyoe ka iteubiet u luwa, iteubiet u luwa babah, kon di ateueh lidah, walau keupada lahé bibi. Ie babah ka lileh keunoe bak bibi teuh. Tauet keulayi, nyan beutôi. Kon. Maksud dan nyoe huköm jih peue? Tanda jih tauet jeuet. Tapi hana geuyue uet, nggih. Meuseu taneuet nyang babah nyan jeuet. Oh, na ureuëng luwa geuuet babah. Geurudah ju. Hana masalah. Iteubiet ka meugantung-gantung. Lagée geuneuk meudeh. Meugantung-gantung ka iteubiet. Lagée ureuëng akrobat, syap, geutarek lom. Plong lé labah nyan kiban. Beutôi. Bak ka kon lé labah. Kon lé labah kan? Lé ie babah tanyoe kan ka kon lé babah lé. Hai walaupun tam sambô. Ureuëng teuh dikui meunoe, ie babah geuh ka panyang. Hana putôh lôn ngon babah geuh meuteue kan. Panyang meutuntung na ie babah. Geuhirup lom. Nyan kan ka geukheun ka keuluwa daripada makdan nyan, ka keuluwa daripada babah. Meunyoe geuata ateueh lidah, sabab lidah nyan lam babah. Meunyoe na pat peusiblah, beutôi. Dari inoe. Até meuhirup, kan keunoe rhot jih. Nyan meunyo asé tapeusiblah bék meu-uet. Ya. Nyan han jeuet uet. Meuseu hana pat peusiblah, rhot keudroe keudeh lam batasan batén, nyan hana upu. Na keuneuk jih nyang watée tarek rot idong jeuet rudah. Ya, nyang penting rhot jih keunoe u lahé. Nyoe uroe awai kayée meunan proh kheun, pok. Nyang penting lé geutarek, geuputa, geuteubiet rot babah. Ha. Nyoe rhot keudeh meunyo jeuet peusiblah, nyang beutôi. Untuk na buet nyan, ubé na buet nyang bateue puasa, bateue seumayang. Eh? Ya, até keudeh bak seumayang tu, na buet, ubé na buet nyang membatalkan puasa, bateue seumayang. Teumasok nyan uet atas nyoe. Kaya kan geubi solusi jih. Ya. Hai keudroe teuh maséng-maséng teuh, ya, taludah pih jeuet, teuh meusalah droe teuh. Bèk meusalah meuseujid. Nah, ya. Meusalah droe teuh, taludah babah teuh meusalah droe teuh jeuet. Taludah lam kéh droe teuh jeuet teuh. Atau tacok ngon ija droe teuh jeuet. Berarti Nabi idong i manusia nyang meuleleh nyan ka hana teurik, itu kan, dan ka meuleleh, kan tengah sembahyang. Itu cara. Ha, no ju. Ha, mana? Bèk tarik dalam. Ha, pokok jih bèk tarik lé dalam. Cok teuh meunan teuh. Jaroe-jaroe teuh meusalah, meusalah gob payah tajaga kan. Teuh, cok meunan teuh. Jeuet. Asai bèk bateue seumayang. Ya? Nyang keu asai teucocok nyang bèk bateue. Tiga kali berturut-turut, bateue. Jeuet. Mandak rhot aju tija ka hana impok ui gob. Lheueh saleuem teuk sampôh yue peugah. Nyan meunan. Atau tapeubasah beuneueng. Ya, tapeubasah beuneueng deungon ie babah geutanyoe. Atau tapeubasah sugoe deungon ie babah. Ya, atau deungon ie nyang laén. Lheueh nyan tapeuriksa teuk lam babah. Nyan di ateueh beuneueng bunoe, di ateueh sugoe nyan na basah yang berpisah dari beuneueng atau berpisah daripada sugoe. Tauet nyan atra nyan, nyan fayuftiru, maka bateue. Bi khilafi ma law lam yakun alal khaiti ma yanfasilu li qillatihi au li asrihi, au li jafanihi, fa innahu la yadurru ka asri ma'il madmadah. Ya, wa in amkana mazjuhu li usri taharruzi anhu, fala yukallafu tansyiful fami anhu. Dan sebalik barang, jikalau tidak adalah di atas benang itu barang yang terpisah ianya barang, karena sedikitnya, atau karena prahnya seseorang, atau karena thonya beuneueng, fa innahu la yadurru, maka sesungguhnya itu tidak mudarat ia. Sama seperti bekasan air berkumur-kumur, sekalipun mungkinlah ludahnya. Pakon hana bateue? Li usri taharruzi anhu, karena sukar memelihara daripadanya bekas air madmadah. Fala yukallafu tansyiful fami anhu, maka tidak diberatkan akan lahap babah daripadanya bekas air madmadah. Ya. Meunyoe teukeudi beuneueng bunoe, ya, beuneueng nyang tapeubasah lé geutanyoe, hana sesuatu nyang itreun dari beuneueng. Ha, makna jih hana nyang teupisah. Ya, paléng-paléng meunyoe na basah tok bak beuneueng. Meusé tacupat hana peue itreun, ya. Ya, atau meunan cit bak sugoe. Nyan han bateue puasa. Pakon han bateue? Pertama alasan jih karena dit. Ya. Ayat dit that hana berpisah dari beuneueng. Nyan tanda dit. Atau karena ka taprah. Hana infisal karena ka taprah. Ka peue kheun tacupat. Atau karena beuneueng nyang ka tho. Nyan hana peue-peue. Bandingan jih saban lagée beukasan ie madmadah. Itu lheueh tarah babah keunan tinggai ie lam babah teuh. Lheueh tarah babah cit na tinggai ie lam babah teuh. Ya. Nyan beukasan ie madmadah nyan kiban na peue-peue tauet? Hana peue-peue. Walaupun mungkin taludah kan. Mungkin tapeukheun, taludah babeh kan. Hai takrot lé lidah teuh, thap lé, takrot lé lom, taludah lé lom, ka mungkin kan. Nah, tapi nyang hana geubratkan meunan. Nah, tanyoe lheueh tahaba nyan hana meucéh payah sampoe haba. Hana geubratkan untuk sampoe haba. Ie bekas berkumur, ludah. Lheueh nyan sisa nyang na dalam nyan jeuet taut, jeuet. Ya, hana payah meunan untuk lhap nyan. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.